Medo egbe tɔxɛ aɖe na mi míaƒe eʋe edukɔwo. Egbea yi ke na míakpɔ medo zɔna hã va mía gbɔ le Pam TV ƒe eyaʋala dzi. Yi ke gbea Pam TV dɔwɔƒea bliboa míeva dzi anyi ɖe agɔtime kpetɔe. Yi ke míegblɔ míakpɔ eŋu míalé ŋku ɖe nu ɖeka eve aɖewo ŋu ku ɖe míaƒe dekɔnu ƒe ewɔna ŋuti. Yi ke egbea agba mevɔ zã ƒe wɔna eyae dzi yim le agɔtime kpetɔe. Yi ke mena ese gɔme be eƒe akpe eve kple blaeve vo enelia ƒe eƒe yametɔ ƒe wɔna eya. Egale tɔxɛ awu le yi ke wònɔ le ƒe yi va yi me. Ta nɔ mía gbɔ, mègafli te ɖa alo nɔ mía gbɔ yi ke be numekuku ɖeka eve woayi edzi, edumegãwo, dufiawo, eyiwo ke le dua ŋgɔ. Nenye be mɔnukpɔkpɔ su mía sia, míawɔ numekuku ele yi ke dekɔnu nɔ le blema, le yi ke wògale le fifia, le yi ke wòaganɔ le ŋgɔgbe yi ke gbɔna gbea. Nenye be mɔɖeɖe va, míawɔ numekuku kple efia mawo, ŋgɔnɔla mawo ne agɔtime ekpe tso edua. Tawuya nɔ mía gbɔ le Palm TV ƒe eyaʋala dzi yi ke míahe enu geɖe eyi ke ayi dzi le agɔtime afia wò nàkpɔ. Do wòezɔ na mi va mía gbɔ le Palm TV ƒe eyaʋala dzi yi ke mena ese gɔme tso egɔmedzedzea me be míege ɖe agɔtime kpetɔa yi ke nu katã míege ɖe dua me ye nye be nke agbamevɔzã mewɔna ye ɖum wole yi ke míedi be mía aƒo nu kple mía nɔ ɖeka yi ke ne kpɔkpɔm le mía gbɔ na va ma ma axɔ gbe tso gbɔ gake ma ne mɔnukpɔkpɔ be mi nukpɔlawo míadze si ame yi ke wònye kple fi yi ke wòtso. Ɛɛ, ye nye nya. Mɔmi, wòezɔ va mía gbɔ. Ŋkɔnye nye Monica Akpado alo Ela tso Tɔtɔ. Medzrana tomatosi abe aleke miakpɔ ɖo le fi ene. Agblemɔ nuɖuɖu Míanɔ kpɔ ma se yi ke medi be nànɔ gbɔnye yi ke míawɔ numekuku ɖeka akpe ɖe agbamevɔ ezã ŋuti. Mɔmi, eh, míaƒe nya ɖeka nye be agbamevɔ zã eh, exɔ ya metɔ ɖi eh, ƒe ka mee mi mamlɛa? Magblɔ kpɔe ɖe ko be mamlɛtɔ ne ya atrɔ nye ya va na mi ya va na ba za mega megaɖu kpɔ vɔ fifia mi va dzra nɔnɔmewo ɖo o ɖɔɖɔ nyuitɔa eva va mía dome. Míana be míawɔ tututu be míava gbugbɔ dzi azã gɔme yeye abe aleke míeɖunɛ tsã ene. Míaƒe nukpɔla danye ƒe nyae ma nese yi ke ebe eƒe atɔ̃ va yi ye nye nye ya yi ke yewoɖua azã ya eɖe ɖeka eve alo ta gake yi ke tsitsiawo va nɔ anyia wode asi nya ma sɔsɔ va va nugɔmesese va ye wɔ be gba ƒe atɔ̃lia yi ke nye yi ke yewomegaɖui kpɔ edzi dzem ye wɔ be yewole wɔna me kpɔm. Ese be wɔna edze be ŋtsɔ adzo ɖe agbe. Ke wɔna nɔ le dzo ɖe agbe aka va de asi na egbea. Edzoɖagbea enya zã ƒe nuɖuɖu, egɔmedzadzraɖo, teƒewo kpɔkpɔ pɛtɛ enya zã ƒe gɔmedzedze le dzoɖagbe va yi. Eke ƒe ɖagbea ewɔ batakali ya mído batakali míkɔ do azɔli. Batakali hã egakpe ɖe dzadzraɖo ŋu. Edo ƒe wɔna ye nye goɖiɖi afi yi ke mía tɔgbuiwo kple mía mamawo tso hafi wova tsi le kpekpea ye nye wɔna yi ke míewɔ le egbe me. Womewu nuɖuɖua egbe. Míaƒe enyaselawo esi abe tso adzoɖagbea ye nye gɔmedzadzraɖo ƒe ewɔna yi ke wowɔ le adzoɖagbe ma hã wona míese gɔme be batakari ye míedo míkɔ nɔ ablɔ dzi le dua me katã ʋu kaka ezã va do. Egbea ye nye egoɖiɖi fi yi ke wotso kple teƒe yi ke wova nɔ anyi ɖo hafi edua va kpla va zu agɔtime kpetɔe gã ya gbɔ ma yeƒe wɔna ye le edzi gba. Ye ne be notso egoɖiɖia ƒe gbɔ wɔna kawoe gale ŋkeke Wotso fi ma kpoa, woava míado dzidzɔ mía ɖokuiwo ŋu kple hadzidzi si tɔgbe Enye eke ƒe wɔna ke etsoa ŋkudada wɔna va yi dzi va da ƒu ɖe ŋuti. Ke etrɔ kpa dzia, míanɔ wowɔna nu ɖe agbalẽ tɔ me. Afɔkpadodo ɖe ta ɛɛ eze zevi ke wokɔ dena tɔme. Edodo ɖe ta míanɔ atsyɔ̃ɖoɖo nyuie xɔa me. Míata agbalẽvɔwo, míade vɔ aɖe míade ƒe wɔnawo. Nuwɔnawo enu yi ke mía tɔgbuiwo wɔa, míaɖe geɖe akɔ fia to míaƒe dzadzraɖowo me. Enye etsɔ yi ke gbɔna enye fi ɖa to. Abe nenye be wogbɔ va yewo do ge ɖe yewo ɖokuiwo ŋu ke habɔbɔ, xɔse habɔbɔ yiwo ke le dua mea hã hadzidzi ƒe wɔna ayi edzi le nutoa me godoo. Eyi ke nenye be etsɔ ye nye be ŋkea ebe Asa le tɔme. Asa le tɔme ƒe wɔna ye. Kɔnu vevie ɖe míewɔna. Aha. Abe kɔnu ma nye kɔnu vevi aɖe yi ke madi be nànɔ mía gbɔ yi ke míahe ema hã akɔ ve ne nàkpɔ. Kɔnu mese nane be wogbɔna ɖe kente weaving competition aɖe wɔ ge le mía gbɔ. Leke wònɔna le ƒe yiwo va yi me? Le ƒe ya me tɔ ɖe, nu kae mɔkpɔ be yeakpɔ le competition me? Leke leke woyina enye be avɔlɔlɔ ya nye ye avɔa ƒe lɔlɔme ya na be míazã aɖu ta wolɔna avɔ kɔ blina woakpɔ be ame yi ke nye ame gbãtɔ alɔe kaba akpɔ wu nɔvia. Eƒe nunana ele eŋlɔ akpa ma be vie ya hã ele vie gba le ŋdɔ ya me ko enye be wobɔ tso ƒea gbɔ. Edona ŋgɔ ne sɔleme ƒe dzidzɔkpɔkpɔ nyawo. Ta egoʋiʋli nya blibo wònyena. Kpakple be wotu mía fofo mía dadawo dana kpea avɔlɔ̃kpea wodena wo wodina. Ekaka mi ta wɔ kaba wòatsɔ ne wo nɔvia. Nana be nana nɔ nana kpɔ. Edzi be kɔnu blibo wònye. Wò nya mamlɛa nu ke ne mɔ kpɔm na be yeakpɔ le azã eya me kaka va de asi ne nuwuƒe kpakple wò nya mamlɛa ne edumeviwo, mía nɔvi yiwo ke dzo yi ɖe gbeta va tsi gbeta womegate aƒe vam o, wò nya mamlɛa na wo. Nye ƒe nya mamlɛa na wo nye be míle ŋgɔgbe yim ne dukɔa ta azã ƒe ɖuɖua míte ŋu wɔna ɖo geɖe ɖe tome. Míewɔ azã xoxo míakɔ ŋuti ga ado da ƒe ne dukɔa ƒe ŋgɔgbe yiyi. Ye ma mise míanɔ eƒe nya ebe mí ŋgɔgbe yi dim na agɔtsi me kpetɔe dua ye míega dim míakɔ atu dua ye na be azã yawo katã vavam be míate ŋu ɖo ŋku edekɔnu dzi. Nɔvi mena ese gɔme le nye yaʋala dzi le blemanyawo ƒe akpa dzi be dekɔnu nye nanea elena ƒome ƒoƒu, elena dukɔwo ƒoƒu ɖekɛ gɔmesese nɔna anyi. Megadzo le mía gbɔ le Pam TV ƒe yaʋala dzi o. Enu yi ke agayi dzi le mlɔeba mahe akɔ ve nu. Akpe na Nukpɔlawo medo wòezɔna yi ke nya be míegale blemanyawo ƒe ewɔna dzi le Pam TV ƒe yaʋala dzi eyi ke míele agɔtime kpetɔe ƒe edua me. Enya nu ka ta míele agɔtime ɖo ɖi? Agbamevɔzã ƒe wɔna eyae dzi yi ke medi be míahe dekɔnu akɔ ɖo mía tɔwo gbɔ be míakpɔ. Eyi ke fifia meɖo asia me, mekpɔ nye aŋkewo ɖeka. Eyi ke medu maƒo ƒu kpli. Mane mɔnukpɔkpɔ wòaɖe eɖokui afia mí nenye dumevi wònye hã ese ge ta nɔ mía gbɔ. Aŋkewo wozɔ. Yo, ne wozɔ. Aɖe ɖokui fia mí. Yo, ŋkɔnye nye Akodza Kɔmla tso Akɔti. Yo, Ede, Adela ƒe vi dzidzi me. Adela ƒe vi. Efia be gbalẽ efia wo. Ŋkɔnye nye Tɔgba Sena Fiatɔ. Efofoa ƒe ŋkɔe ma wòɖe fia yi ke fia be míaƒe ankela dumevi akpa kpɔ wònye ankel. Na míese ŋgɔme be eƒe atɔ nye ya megaɖo azã kpɔ. Eye Mawu ƒe amenuveve mea, eƒe ya mea, edze edzi. Aleke wònɔ le ƒe yiwo va yi me yi ke mele aɖi kpɔ o le ƒe ya me tɔ ɖe, leke mɔkpɔkpɔ me? O, magblɔ kpe ɖe eŋu be eƒe yiwo va yi mea, azã eɖe fu viɖe. Vɔa ke ƒe ya me tɔa, eka eka ɖe me viɖe. Enuwo le zɔzɔ ɖe ɖoɖo nu. Vɔ nu yiwo va na be azã megate va dzudzɔ nye be masɔmasɔ viɖewo va ge ɖe anyi. Ta eye enugɔmesese va ye va wɔ be azã egava dze. Eƒe enugɔmesese ɖewo va nɔ anyi va yi gakea gɔmesese ava ye wɔ be azã medze fia to wodze fia to. Gake eƒe ya metɔ ɖe wò mɔkpɔkpɔ nu ka mɔkpɔ be yeakpɔ yi ke wòado vovo sã awu ƒe yiwo va yi me. O wɔna yiwo le dzi yi ma eva wɔe be mekpɔe be enuawo gbogbo trɔ. Ta wò mɔkpɔkpɔ ɖe ele mɔkpɔkpɔ me be at the end of azã ɖuɖua ɖe yi ke yedi be yeakpɔ. O makpɔ be makpɔ ŋutifafa. Ee. Ke wò nya mamlɛa, ne mía nɔviwo ke le agotsi, edu, masi, yiwo ke míakpɔ le ŋkɔmɔ dzi, nya mamlɛtɔ. O, ewɔ be nye mamlɛtɔ nya mamlɛ yi magblɔ na wo nye be ne woakpe ɖe mía ŋuti ne edua ne woayi ŋgɔgbe, ne woahe nu nyuiwo, nu yiwo kpɔm wole le gbeta, ne wohe vɛ ne mí le dua me, ne mía dumeviwoa, ne míawo tse míakpɔ dɔwɔɖua, ne míanɔ ɖuɖum ne dua nakeke ta. Mía tɔɖia ƒe enya mamlɛ ebe eyi ke míeɖo gbea dzia, nu sia nu yi ke le nyuinyui nu fɔfɔm le gbea dzia, miaɖo ŋku edzi, miakɔ ɖe va aƒe, miakpla agɔtsiwo ƒe dua ɖe edzi be edɔwɔna ate nɔ dua me be edu ya akpɔ ŋgɔgbe yi. Enye aŋkɔ ƒe enya mamlɛa. Míaƒe ŋkɔ la, míagbɔ eyi ke míele agɔtsi me kpe dua ɖe edzi sɔna, míahe ame nyanyɛwo ave yi ke míaxɔ ŋdɔkɔ va ɖu tso akpe na mi le míagbɔ. Nukpɔlawo ma eda akpe na mi yi ke amea nɔ mía gbɔ le míaƒe ewɔnawo katã me yi ke enɔ mía gbɔ le Pam TV ƒe yabala dzi le blemanyawo ƒe wɔna dzi yi ke gbea mi le agoti me kpetɔea yi ke ekpɔ nutsotsowo katã le yi ke wòva yia meda akpe na wò paa mía gbɔ megatso yi ke míahe nusɔsrɔ̃ geɖe eyi ke ku ɖe dekɔnu ƒe wɔna ŋua akɔ ave na wò mía gbɔ megatso.